Зәңгәр экрандар янына үзенең 50 яшьлек алтын гомер байрамын билдәләүче Шәһид Кәбир улын сакырабыз. Тәвәккән авылында яшәүче кадерле тормыш иптәшем, һөекле атайыбыз, кайным Шәһид Кәбир улы Гафаровты 50 яшьлек юбилее менән кайнар котлайбыз. Һиңа ныклы сәламәтлек, гомердең иң озынын, бәхеттең иң зурын, якындарыңдың, тугандарыңдың, балаларыңдың игелеген күреп, барыбызга терәк таяныс булып яшәүеңде теләйбез. Алдагы тормышыңда тик шатлыктар һәм уңыштар гына юлдаш булһын. Күпме булһа ердә изге теләк, без теләйбез һиңа барын да, ап-ак кардар кебек бәхет яуһын туган көндең һәрбер таңында. Йөрәгеңә йыйган яхшылыктар, изгелектәр булып кайтһындар. Тауыр таңдар алып килһен һиңа сәламәтлек, бары шатлыктар. Иң изге теләктәр менән тормыш иптәшең Альбина, кызларың Гүзәл, Рәсимә, Әлия, улың Шамил, кияүең Фидан, Тәвәккән авылы. Хөрмәтле Шәһид Кәбир улы, якындарыгызның изге теләкләренә кушып, моңлы йырда юлайбыз. Рәхим итеп тыңлагыз. Коштар кебек ояһына, кайта егата йортына, йылы әсәй карашына, авылдаштар араһына. Ата йорты, Беҙ бәүелгән наҙлы бишек, беҙ бәүелгән наҙлы бишек. Таралы хаҡта төрлө яҡҡа, таралы хаҡта төрлө яҡҡа, асыҡ әле бында ишек. Ишек алдарында сирәм, бала сағым шунда күрәм. Һыу буйдарындағы талдар, шундай күркәм, шундай күркәм. Ата йорты, беҙ бәүелгән наҙлы бишек, беҙ бәүелгән наҙлы бишек. Таралы хаҡта төрлө яҡҡа, таралы хаҡта төрлө яҡҡа, асыҡ әле бында ишек. Йорты беҙгә кәрәк, ул һәр ваҡыт беҙгә терәк. Мең хәсрәттәр елгә оса, йортҡа ҡайтып сәйдәрсәк. Ата йорты, беҙ бәүелгән наҙлы бишек, беҙ бәүелгән наҙлы бишек. Төрлө яҡҡа, таралы хаҡта төрлө яҡҡа, асыҡ әле бында ишек. Ата йорты, беҙ бәүелгән наҙлы бишек, беҙ бәүелгән наҙлы бишек. Таралы хаҡта төрлө яҡҡа, таралы хаҡта төрлө яҡҡа, асыҡ